Añár zibonot, añár zindigir mazé endilla ocáhái manúic aññí loon nófai. E duniyair mazé, e duniyair bukot mazé, e burá maiyafua ibár dhoil endilla síñora de etin honó zagar mazé aññí nódekíyo ar nófaiyó. Ó báiyain, Allar waste e bídiyo zodi tuáñr muúntu foijjé dóile tuñí cíyar nogoríyaré, e bídiyo nosaiyaré, añár hotágin nofúniyaré tuñí bídiyo ormikká tulí nodiyó. Kiyá en hoitó sailé, eskrinor mazé ze burá maiyafuawa dehór, e maiyafuawa 2 bosór foijjonto endilla ceçar mazé neçi táikke de, honó uggúa ibáre sóiya modot goróiya nái. Tóile e burá maiyafuawáttu Alla baade honó uggúa usíla nái, ziyán gorá foré yían dhairek Allattú gorá foré, ze honókkan modot gorá foré hoilé Allattú gorá foré. Endilla duniyair uore etin hoilé etin, síñor hoilé síñor. Tóile onorá neçar mazé dekíyaré buzí faror e manúiccúa, e maiyafuawa hon hálotor mazé asé de yían. Tóile yá uggúa táke de uggúa báinar gorór mazé, tóile báinar gorór mazé e hálotor mazé táke, tóile íbattú fuút fita zerfain kessú nái de yíanollá bóli honókkan sára nái. Añára eduggún duniyair uore musólman bái boinain tákite endilla 2 bosór foijjonto zodi neçar mazé ocúk loi duk fa foré hoilé báiyain, añára Allar dórattú hári nofariyúm, añáráttu eddin e burá manúic ibár juab diya foribó. Tóile onoráre e hotágan hoitó saidde, onorá ze zeddúr faro eddúr, 10 thiya faro, 5 thiya faro, e burá maiyafuawálla zodi onorá modot goró dóile, onorár modot ibá honóttor mazé bekar nozaibógoi, zendilla diyó endilla Allar dorbaror mazé Allaye onorár gún ísab goríyaré zoma gorí rakíbo. E duniyair mazé, e duniyair bukot mazé, e burá maiyafua ibár dhoil endilla síñora de etin honó zagar mazé aññí nódekíyo ar nófaiyó. Étalla bóli onorár muúntu bídiyo goríyaré tulí dóijji, 10 thiya faro, 5 thiya faro, zeddúr faro eddúr zodi modot gorí faro dóile Allar gór mosóid bani diyó de yían tuáñra házar gúna betor suwab óibo. Onorá hoói faro mosóid bananottún aró ekkán zibon bason fóros bicí. Ar onorá kessú thiañ foicá modot goríyaré zodi kessú dabai ocúd goríyaré e maiyafuawáre Allaye zodi zibon loiyaré muúmikká háyate basai raké dóile onorá Allar dorbaror mazé kúciye kúciye ísab di faribá. Aññí yó thaimor mazé uggúa etin maincóre, uggúa burá maiyafuaré de asé 10 thiya 5 thiya modot goríyaré aññí maiyafuawar zibonnán basaílam en hoiyaré. Tóile onorá modot gorí faille faribá, ar modot gorí nofaró dóile forottú goríbolla kucíc goríba. Onorá fottí ezzone bídiyo ibá cíyar goríyaré duniyair kuna kuna zedún musólman bái boinain ókkol asé itarár hañsé foóñsai diba. Tuáñr uggúa cíyaror zoriya ze honó uggúa musólman bái boinain de burá maiyafuawálla kessú di faribó. Zibá niki uggúa báina asé, báinar gorór mazé ehón endilla neça maá zoma asé, ítara dilé há, nodilé nahá, ítara dúai dai dilé dúi fare, noóile dúi nofare, dhairek endilla komzurir mazé. Onoráre ar lamba hotá nohoóir, onoráttu zodi modot gorá foré dóile eskrinor mazé uggúa lombor tákibo, lombor ibár mazé ze zetó thiañ diba, etó thiañ añár loi kol goríyaré sórasóri di faribá. Ar onorár thiañ honóttor mazé bekar nozaibógoi, zendilla diyó endilla aññí aníyaré gosái diyúm. Ar onoráttu zodi bídiyo goríyaré bídiyor sáte forman lager en hoilé incáalla dibolla toiyar así. Tóile báiyain, aññí acá gorí de onorá añár hotáttu buzí faijjó e burá manúiccúar hálot. Onorá fottí ezzone bídiyo cíyar gorí diyaré bec maincór hañsé foóñsai diba bóli aññí yó acá gorír.